Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакан паттӑрсен ҫулталӑкне халалланӑ концертпа кӗҫех куракансем киленме пултараҫҫӗ. Ӑна йӗркелекенӗ Чӑваш патшалӑх академи юрӑпа ташӑ ансамблӗ. Ку проекта республика Пуҫлӑхӗн гранчӗпе тӑваҫҫӗ. Сценари ҫырнӑ чухне архив докуменчӗсене, Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансен аса илӗвӗсене тӗпе хунӑ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче 10 такмака суйласа илнӗ, ытти юрӑсене, ташӑсене суйланӑ. Вӑрҫӑ умӗнхи пурнӑҫ ҫинчен те уйрӑмах, паллах, тӗп вырӑнта тӑрать ҫав вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи йывӑр самантсем. Вӗсене эпир ӗнтӗ музыка та, хореографи та, видеоряд та, ҫутӑпа усӑ курни та пурте вӗсем ҫав ҫав вӑхӑтри туйӑмсене астуса, вӗсене аса илсене тепӗр хут ҫӗклентересси ҫинчен шутларӑмӑр. Концерта хатӗрлекенсем паттӑр хӗрарӑм сӑнарне пур енлӗн уҫса парасшӑн. Шухӑшпа иртнӗ вӑхӑта куҫма вара ҫӗнӗ технологисем пулӑшӗҫ. Сӑр чикки асра тыт, пӗл, манса ан кай. Концерта куракансем трактор тӑвакансен культура керменӗнче ҫу уйӑхӗн 6-мӗшӗнче пахалама пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Ольга Семенова, Игорь Зверев.